Антон Иванов саха эстрадатыгар тоҕус сыллар бүтүүлэригэр саҥа солун суолу-ииһи саҕалаабыта. Кыра сылдьан Антон сабыс-саҥа буһан тахсыбыт килиэби наһаа да сөбүлүүрэ. Ардыгар дьиэлээхтэригэр илдьэн иһэн, тулуйбакка хорочуоскатын кэбийэн сиэн кэбиһэрэ. Онтон биир уонча сылынан бу килиэп сыттаах ыллык аны ырыа киэн аартыга буолан нэлэйиэн, оччолорго ким билбит үһү. Антон Ньурба улууһун Ньурбачаан сэлиэнньэтигэр элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ 1980 сыллаахха төрөөбүтэ. Ийэтэ Розалия Гаврильевна үһүс уол оҕо төрөөбүтүгэр уолун олоҕо ураты буолуоҕун билбит курдук, эрэккэс аатынан Антон диэн сүрэхтээбитэ. Биирдэ Антон кыра кылааска үөрэнэ сырыттаҕына, улахан эдьиийин кэргэнэ кинилэргэ гитара аҕалан үөрдүбүтэ. Дьэ, бу кэмтэн ылата ырыа ыллыга тыргыллан барбыта. Сыана курдат угуйар маҥнайгы холонуулар саҕаланнылар. Дафс диэн үҥкүүһүттэр бөлөхтөрүгэр киирэн, оскуола, ону таһынан нэһилиэк бастыҥ активист оҕотунан ааттанар. Оскуолаҕа эмиэ үөрэнэ сылдьаммын диджейдааччыбын. Уну уолаттарбын кытта бэйэ-бэйэбититтэн ман кассетаттан кассетаҕа уһултар-уһултарабыт. Бэйэбитигэр оннук истэ-истэбит. Маннык плейлист оҥорор буоллахпыт чи бырыа кэнтэн бырыа барар. Коко Джамба кэнниттэн Макарена барыахтаах или диджей Бободу, Мододу, Айнсвайн полицай индия курдук оннук бэйэбит оҥостоммут ол музыкалары дискотекаларга тыһатар этибит бэйэбит деревентиэр. Тоҕуһуонус сылларга ыраах нэһилиэккэ фонограмманы булар олус ыарахан этэ. Ол иһин Антон фонограмма оҥоруон олус баҕарара. Кинини оччолорго кулууп дириэктэрэ Миитэрэй Кузьмин өйөөн, урукку аппаратураны ылан сөргүтэригэр көҥүл биэрбитэ. Таахатыахтара Антон Миитэрэйтэн көрдөһөммүн, давай дьиэбэр илдьэ бараммын, тугу эмит такыйым миин диэтэҕим дьону. Ээ, конечно, диэн уларсыбыта. Онтон дьиэбэр илдьэн бараммын, били тохтор ону маны үс эрэ тарбаҕынан аккорд баар диэхинин була. Ону уолаттары көрөөччүбүн маннык кыныгын тугар оонньоочуларын маннык кынна хана тыыһыр быһылаах диэн понятие бар булла. Үс эрэ тарбаҕынан да ону тахин аҕай аккорду көрөмүн өрөммүтүм. Уонна ол быһыытынан ман били синтезатор кассета оҕустубун. Ол кассетаҕа тыһы турдаҕына үрдүгэр өссө синтезатор устабын өссө биир кассета астабын. Онтуган буллааны маннык хачайдаан хачайдаан иһин полноценный фонограмма таххыбыта. Онтон ол били бу билиҥҥи аранжировка оҥорорбор эмиэ хайдары төһүү буолбут диэхпин баҕарабын. Оскуоланы бүтэрэригэр тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар туттарсар былааннааҕа. Ол эрээри дьылҕа киниэхэ атын суолу бэлэмнээбит этэ. Оскуола олоруох буола танцы буолбат, Антон буох буоллаҕына үҥкүү буолбат диэн. Инньэ гынан кулуупка баран ити киһибит эмиэ үҥкүүнү дьаһайар эбит. Дьэ ол быһыытынан эттэ буолбат да, аппаратурабыт мөлтөх, уот күөр суох диэн. Дьэ үлэһит буол, эн хайда эрэ эһэргиттэн хараргыттан, туттаргыттан, хаптаргыттан көрдөххө, хайда эрэ чэ бизнесмен иҥин буолуох оҕус көрүҥнээххин, улахан итинник оҕус эйгэҕэ эргийиэх курдук көрүҥнээххин, онон дьэ бай, Баян бараны дьириэҕэ баал сөбүлэхтэ. Барыскай бааран туран Антонга эмиэ Сайын музыкальный училищеттан аан истим. Ол аан истэхпинэ биир землягым уола дьарары Улина Виктор диэн. Кини буоллаана хайа ханна тутарсаҕын, тугунаҕыыныын диэн вопрос. Кини буола колледжка үөрэнэр. Музыкальный утары колледж бар этэ. Ону кини ханна үөрэнэр дьаҕан, ханна киирэҕин тугуй Ону егысхаайын диэтем, ветеринар, президент диэтем. Эс, хайдах буоллун диир. Эн буллаана музыкальныйга барыктахын или культураға барыктахын эн дуухан культураға хатар, онон бу музыкальныйга киир документ бир туттар онно үөрэх киир ай. Токуйдаатым, токуйдаатым, просто киирдибит иһирдьэ. Ары иһирдьэ киирбитим игэр иһирдьэр шортиктайын уже блатной кини хасыр курс була дьонно. О, индин дорабайын. Хай кэллин да индин. А, кэллим индин. Аны приемная комиссия киирдим. Туох наада диэн буолла, ол уолум бэйэтэ уже халаяччы курдук буолаалла, Улина мунна давай, дьа бу надо, бу надо, бу надо, бу надо. Чэ. Туттардыбыт, киирдибит, үөрэх киирэн хаалла. Ягыска хаалан хаалла. Бырааппын кытта ол үөрэххэ киирбиппит, Потапов Димка диэн. Онно киирэн бараммыт иккиэн отделение духовых инструментов, чем үс кнопкалаах медный инструмент. Ону такки үөрэммиппит, тыһын аҕыйах. Музыканы таһаар буолбут. Ол кэнтэн өссө биирни кытта Алексей Потапов үөрэммитэ, Герда Мильская диэн баар этэ, Гердун Люда. Уонна Рустам Хон, Алена Попова, урут билин Яковлева Алена. Итилэрин буолан үөрэммиппит. Ол үөрэнэ сылдьан ыллыкпытын баҕарабыт буолла. Маннык фортепиано термоһун уттаҕына туора Титаник туу хахыл ырыалар, байбал ырыаларын барытын ону дьон ыллааччыбыт. Онтон хин биир баардаах баппап буолла баара. Аполлон диэн уол баар этэ студент. Томский Аполлон Владимирович диэн. Кини уоллаан концерттары тэрийэр, уонна землячестволарын тэрийэр быһылаах. Ол быһыытынан туох ол Рустам кытта миигин кэлэн ылыгытта диэтэҕэ Аны Бүлүүлэр эдэр ыччаттарын түмсүүлэрэ диэн баар Бест диэн. Ол консервер кыттыыппыт. Онно ол Рустамныын Дьүкээбил диэн ырыаны ылааппыт. Уонна сольно эмиэ ылааппыт. Тоҕуһунус 2000 сыллар хаҥаларыгар ырыаһыт да диэн аҕыйах этэ. Конкуренция суоҕун кэриэтэ этэ. Ол биһиги оннооҕор бу кыра сылдьан өйдүүрбүнэн телевизорга көстөр саха артыыстарыттан Аркадий Алексеев, Егоровтар, Александр Бонашов, Аскалон Павлов, Толбоновтор. Ити ити эрэ дьоннор көстөллөр этэ. Уонна атын артыстары билбэт этибит. Биһиги оттон ол иһин наар омук музыканнарын омук ырыаларын истэр буолахпыт дии оҕолор. Ол кэнниттэн дьэ Максима, Байбал Сэмэнэп, Ирина Лизарова, Николай Андросов тахсан уже били эдэр оҕолорго ыллыыр буолбуттара. Бары кинилэр курдук буолуохтун баарар дебит, бары кинилэри таптыыбыт диэн курдук. Антон бу Антоннаах иксап буолан тахсыылара тон тута сразу биллибитэ, потому что ким даҕаны инник группа хуохата үрүҥ уолан диэн баарыта, оны биир соннук эмиэ уолаттар. Ик Иванов Катышкин Слепцов тем болур, X тем болар, Ап тем болур. Антон, Петя, Петя, икки Петя бар. Ол курдук X Ап тем болан хаалбыт. Антон уолаттардаах уолтарынан бөлөхтөрүнэн ыллыы сылдьар кэмнэрэ этэ. Онно буоллаҕына биир уол группаттан барбытыгар ол уолу холбуйа диэн миигин ылбыта. Түмэннэ тута сөбүлэспитим. Ону туутул куйдук ырыаххын ол хаҕана выборатын нет буолла. Атын группаҕа барабын дии. Ол иһин ити 99 сыллардаах этэ. 99 сылаҕан этэ. Онтон биир сыл курдук биһи Антон Антон мин уонна Петя Слепцов буоламмыт ыллаан туйун тэһин дьон кутун сүрүн туппуппут эбит. Дороба, дороба, күрэгэй. Дороба, дороба, күрэгэй. 19 сааһыгар сылдьан X-Ап бөлөҕү тэрийэн, ыччат сүрэҕин тэтимнээх ырыанан-тойугунан абылаабыта. Дьүһүннэринэн харахха тута быраҕыллар уолаттар ордук кыыс аймах билиниитин ылыан ылбыттара. Билигин даҕаны тыһыынчаннан фанаттар оччолорго хит буолбут «Дорообо күөрэгэй», «Кэрэчээнэ», «Биһик ырыата» ырыалары умна илик буолуохтаахтар. Бу билиҥҥи эстрадаҕа фанаттар улахан суохтар дии саныыбын. Биһиэхэ коридор оҥорооччулар автобуска барарбытыгар охраналаах булааччыбыт. Оны өссө ону таһынан таҥастарын барытын марайдатааччылар маркерынан там подпись иксап даже буккалбыта биир кыз биир кыз вообще манна буда Оны билен, оны бурный фанаткалары мен көрөлүкпүн, онно бу бэйэм оҕолор кытта үйр болмам, бу мен оҥор хаджар оҕобор оннук ол. Билин тохтор баалар, архив бар, тетрадьтер баалар, тапталга билинилер баалар, суруктар баалар. Уонна Сунтаарга ханнары тиийартахпытына тетрадь бэлэхтээбиттэр. Чөй бай, анкеталаах иин туар. Ол бар билигин даҕаны. Билин оннук кымматтар быһылаах миана. Билин хатыр WhatsApp. Инстаграм мин буолааллар ону барыта көстө сылдьар киһи туудаан бу киһини маннык киһи ыраах буолбатаххын уже рядом сылдьар курдук көрөллөр быһыылаах. Баһана шубайыт. Баһана вообще ханатахха баһана таххына онно популярность билэрим үтү буоллар Антон курдук мин да звезда буолам этэ, но этого не суждено было. Во-первых, потому что мин били куолаһым ох буолла Музыкальный үөрэҕим ох, музыкальный инструмент хатаабаппын. Слух ох, ол буолан нар бэк вокал диилэр өттө. Нар бэр вокал. Повторюша. Хорюша. Көрөгөй, көрөгөй. Иге сахабыт сиригэр үчүгэй баай эдэр кыраһыабай уолаттар бөлөхтөрө баар буолбута. Уонна биллэн турар, ол 2000 сыллардааҕы ыччат, чуолаан кыргыттар, студеннар оскуола оҕолорун куттарын тутан наһаа сөбүлэппиттэрэ, уонна наһаа үчүгэйдик чаҕылхайдык ыллыы туойа сылдьыбыттара. 2000 сыллаахха бастакы Этигэн хомус музыкальнай бириэмийэни туттарарбытыгар кинилэр бастыҥ саҕалааччы номинацияҕа кыайаннар Этигэн хомус музыкальнай бириэмийэнэн наҕараадаламмыттара. Ол өссө кинилэри кынаттаабыта буолуо дии саныыбын. Онутун аҕыйах сылынан хомойуох иһин ыһыллыбыттара, бары тус-туһунан атын араас эйгэҕэ барбыттара. Оттон Антон бу ырыаны бэйэтин идэтинэн талан күн бүгүҥҥэ диэри сүрдээх үчүгэйдик таһаарыылаахтык чаҕылхайдык үлэлии-хамсыы сылдьар. Түксүн үөрэх уонна бириэмэннэн уоннатан интерес уже уларыйан үүнэн хайдан иһэр организмнар булуппут, иччаттар булуппут. Уже көрүүбүт атын, мин вообще ханнар атылыахпын баҕарар этим. Оны бэйэм ыдьыахпын баҕарар этим уже. Гастролга мин да бардахпына хеп курдук буолар курдук буолан кирим бутулин чалаадна кэбис мин группаттан тахсаммын бэйэм сольный карьера оҥостуһуун диэн. Оны тыһын бир бу мечта бар баран мен ол тухары. Утары көрөн туран Мин эйигин билбэппин Бүгүн миигин көрсөн баран Оттон барбытым, ол барбытым кэнниттэн уже Виктория Радиин хаамай пиктара, хахалыыры хаамай сайдар кэмэ дии саныыбын. Онно били качественный ырыалар, аныгы ырыаһыттар, уже хаҥа поколение тахсан эрэр кэмэ. Ол быһыытынан Викторияҕа биир табаарыһым үлэлиэтэ Егоров Толя диэн. Кинини кытта кэпсэтэммин биир күн Тыгын Дархаҥа баран олороммут дьэ уһун түүн уһа кэпсэттибит. Ол кэпсэтии түмүгэр давай эн сольно ыллыргар мин көмөлөһөбүн уонна мин ырыа хоруйабын диэтэ уонна ыллаа диэтэ. Ол кэмҥэ оруобуна мин аҕыйах ырыалардаах этим. Кимиэхэ да иһиллибэтэх, биллибэт. Ол ырыалартан биирдэрин тал баҕар сөбүлээтэххинэ ыллаа диэбиппэр кини булан-булан аан маҥнайгы бастакы ырыабын ыллаабыта. Ол ырыа аата «Истии доҕорум» диэн. Соннук биһи бииргэ үлэлээн хаҕалаабыппыт диэххэ сөп. Ол кэнниттэн мин хастырыабын эмиэ ыллаабыта. Олору истибиккит буолуо кэпсээрии күндү киһибэр диэн. Уонна биир ырыаны үс буолан ыллаабыттара дьоллоох эрэ буол диэн. Кини Куонаан Ноговицын уонна Нарьяна Ко. Ол ырыаны дьигинэн үс буолан ыллаабыттара оруобуна кини продюсер быһыытынан хайдах чопчу көрөрүн толкуйдуурун онно кини биллэрбитэ. Соҕотох ылламмыта буоллар хайдара атын дууһалаах ырыа буолуо этэ. Онно уже мин кини продюсер планын көрбүтүм диэххэ, билигин ити кини бэйэтэ студияланан ынырык элбэх оҕоҕо көмөлөһөн бэйэтэ олох дьиҥнээх музыкальный продюсер буолан билигин үлэйи хамныы сылдьар. Мин санаатым бу олорон эйигин санарҕатым таҥнарыбыттыҥ эрэлбин мин сүрэхпэр Дириҥ бааһы хааллардын мин тапталбын сыыска буорга тэбистин эрэйдэтин. Антоҥҥа дьоммун оттон уонча ырыаны таһаарбыппыт. Онтон саамай хит буолбут эмиэ ити Анатолий Егоров ырыата «Бэлэхтээ тапталгын» диэн ырыа буолбута. Ол сылдьан 2005, 2006, 2007 сылларга элбэх сири гастроллаабыппыт, улуустары кэрийбиппит. Онтон бэйэтэ маннык элеккэй баайы элеккэй баайы начаас биир тылы булан онтон кини эмиэ эдэр буллаадьы билиһин эдэр оҕолору кытта тэҥҥэ биир тыл булан, күлэн-үөрэн наһаа үчүгдүк сылдьааччыбыт гастролларга. Биһиги гастролларбыт эбэһээт барыта ким да хомойон олорбот, ким даҕаны чуҥкуйан сылдьыбат. Хайдах бары биир хамаанда буоламмыт Антон студия диэн этибит ол саҕана. Онно сольный гажаммын Клим Федоров гастрольный бөлөөр киреммин еще бардык кэбээйиннэн Бүлүүннэн үөһэ Бүлүүннэн еще бардык гастроллатылааппыт. Ол дьаммын опыт баалбытым. Антону кытта биһиги 2000 сыл хаҥатыттан үлэлиибит. Барыта эдэр ыччаты илдьэ дойдубар Кэбээйигэ бара сылдьыбыппыт. Олонну бара сылдьаммыт ровно Саҥа дьыл кэннэ этэ. Хас древнай тиийдэ аайытын ити маскарадтары быраҕыллыһытар бу маскарад ыйанан турар сыана барыта Саҥа дьыллыы киэргэммит дьонно Антоммут араас маскарады кэтэ-кэтэ дэлби мэниктээн биһигини күллэрбитэ. Антон киһи быһыытынан наһаа үчүгэй, оннук маннык иирсэ тиһэ охсуһа сылдьыбат, барыта холку, барыта дьээбэннэн, барыта үөрүүнэн. Короче, гастролга сылдьарга итинник киһи наһаа наадалаах этэ. Эһиги ити видеоҕа эрдэ көрөн аастыгыт 2001 сыллаахха. Итиннэ Антон Иванов үрбэ хаастаах уол оҕо миигин кытта гастролга Саха сирин араас улуустарына сылдьыбыта, онтон сааһын кэлэн мин төрөөбүт күммэр бу мас олоппута. Ол маһа бу турар көрүҥ 2001 сылтан, ол аата 15 сыл иһигэр олорпут черемухата бу улаатта көрүҥ. Это история. Да, онон үүнэн сайдар киһи, элбэх идеялаах киһи олохпут илиитинэн туппут маһа маннык буолар эбит көрүҥ. Ыллааммын иһин оннубун бу курдук хананан бараммын дальше барыахпын наада диэн уже эми оҕоһаам мечтатыгар тиийэн кэлэбин онно онно уже кэргэннээхпин оҕолоохпун уонна кэргэммэр туох баар этэ компьютер баар этэ Pentium 2 диэн Оны кини быраатыгар синтезатор баар этэ. Ямаха кыра олох кыра. Манна көрдөххүнэ студия турар таах. Фонограмма оҥорор буолбутум. Уонна бастакы запиһим диэн эксперимент кыспын устубутум Эльзаны. Эльза чай диэн хит. Мне было 2 года, папа под музыку подставил мой голос, где я говорю «Эльза чай», «Эльза кака батах». И не знаю, я не помню вообще, как это происходило, но в памяти есть такой отрывок, как я стою на сцене, вот, вижу людей, и как бы они смеются, а потом резко такая резкая смена кадров, и я оказываюсь за кулисами, и мне дарят утюг. Все, вот все, что я помню, связанное с этой песней. А так, я пою с 12 лет. Папа спросил у меня, хочешь петь? Я такая, да, хочу. Он такой, научи песню, вот, Верити. Вот ее записали. Ну, потом дальше так шло. Он у меня очень мудрый. Я не знаю, для меня он является идеалом. Просто больше никак не могу сказать. Просто идеал. Если, ну, к примеру, у многих людей есть свои кумиры, такие как там, может быть, Майкл Джексон, Уитни Хьюстон и так далее. А у меня кумиром является мой отец. Все. Больше нет, не фанатею ни от кого. Мин буоллаҕына билигин уже икки студиялаахпын, оны үлэһиттэрдээхпин. Оннуттан урут холобура кыаллыбат боппуруостар бааллар этэ. Холобура бу маннык мээнэ кэлбит киһини устар хатаммат, бу киһи хаччы төлөөбүтэмниин устубаппын диэн баар этэ хайдаҕар дии. Ол билигин суох. Ол быһыытынан мин маннык мечталаахпын. Холобура былыргы хүтэн эрэр ырыалар, ким эрэ ыллаабакка анараа дойдуга илдьэ баран иһэр ырыалар иин баар буолуохтаахтар олору мин хаалларыахпын баҕарабын. Бэйэм архивпар оннуттан бу уопсайынан наада буолуо дьиһаныбын кэлин. Уопсайынан киһи быһыытынан даҕаны маннык как коллега даҕаны холобур биһиги миигин мин оччолорго холобур кинитээҕэр арыйдааны хаҥа хаҕылыы сылдьар киһи буолар буоларбын миигин лаппа поддержкалыыр этэ. Холобур даже саҥа аппаратура ылыннаҕына урукку аппаратуратын даже миэхэ им биэрбит түгэннээх. Просто так подарок курдук. Онно холобур ол түгэни мин олох үчүгэйдик саныыбын холобур Антону. Билигин да ол биэрбит подарога билигин да турар. Билигин да үлэлии хамсыы турар. Онон а так холобур кини аранжировщик быһыытынан, звукорежиссер быһыытынан бу саха иһигэр биир тарбахха баттанар киһи буолар. Онно холобур киниэхэ билигин даҕаны тыаһа-ууһа холобур оҥорор музыкаларын истииллэрэ бу аныгы олох тэтимин кытта тэҥҥэ хардыылаан баран иһэр. Бүлүү бөлөх оройуоннарыгар, улуустарыгар Кэбээйинэн, Мэҥэнэн, Тааттанан, Өймөкөөнүнэн элбэхтэ айаннаабыппыт. Антон Антоновна кулууп үлэһиттэрэ эдэр оҕолор буолан бары билэллэр, истэн билэллэр эбит, онон быһыылаах оттон үөрэ-көтө көрсүү уонна аспыт-үөлбүт барыта бэлэм буолааччы. Онон хаһан даҕаны биһи ыарахаттары көрсүбэтэхпит. Антон ырыа суруйар. Ото мин ырыа суруйар киһи истэрбинэн ырыалара сүрдээх ис киирбээх, үчүгэй баар ырыалары суруйар. Онон талааннаах киһи талаана элбэх тэрийээччи, ырыаһыт, музыкант, продюсер. Билигин наһаа үчүгэй студия тэрийэн олорор. Хараҥа түүнүкпэр өйөнөн тураммын сулустары одуулаан көрөбүн Сулустары таптыыбын хараҥаны сөбүлүүбүн уонна эйигин саныыбын Аспыт сыллар ааһыахтара кэлэр кэмнэр кэлиэхтэрэ умнуллубат кэрэ күннэр миигин кытта халыктара бырастыгын бырасты хойутаммын көрдөһөбүн оҥорбут алҕастарбын дьэ кэлэн билинэбин Олох хайдан иһэр. Ол хайдан истэҕин аайы саҥа сүүрээннэр киирэн иһэллэр. Ону кини бэйэтэ кадр чөйдүөн чувствуйдур киһи Чувствуйдур, ол иһин буоллаҕына кадр аттан маннык баран иһэр. Онно биһиэхэ сайын аайы соседтар бар уоллара кэлэр этэ Боря диэн. Кини обязательно маннык үс-түөрт коробка кассетаҕалан атылыыр этэ. Ол кассеталартан эбэһэт атылаһаччы, онон бартын мин атылаһан бүтэрбитим ол кассеталар. Соседым буллай. Аны атыттарылбаттар быһылаан, мин курдук фанат уола буолуо Ол иһин кини аҕалбыт кассетатын барын ыламмын кэлин истэр этим. Аны онтукам эмиэ бу кассета атылыахха эбит диэн эмиэ баар буллай. Ол иһин кассетами таһаарар буолбутум. Ону таһынан дискалары таһаарар буолбутум. Дьол барыта оо дьэн иҥэриммиппин барытын бэйэбэр илдьэ сылдьаммын олоххо киллэрэн испиппин эбит.